kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr in ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ lɛr dan tuɔk rɛy wec Kärɛŋ County kɛ nɛy diaal kɔn tin bä kä Sudan gua̱a̱th in ci ko̱r cɛ tuɔk thi̱n. Ŋäc kɔn ɣöö täämɛ wä kɔn kä juɔk rɛwdɛ kɛ ko̱r dan ci tuɔk thɔŋ mi. Mɛn ban ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti yiëëkiɛn tɛth niɛn gua̱a̱th mi jiɛn kɛ rɛy wec kä Sudan kɛ thurbil mi Toyota. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu thurbil cu rɔɔdɛ cu bi dhuny dee duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th mi jɛn ŋok kɛ car. Kä nɛy tin kɔn tin ci yiëëkiɛn tɛth niɛn ca lat ɣöö kɛ gaat da̱ŋ rɛw ti tiɛni, gaat diɔ̱k ti tiɛni, gat kɛl tëëkɛ ruɔ̱n 1, gat rɛwdɛ tëëkɛ run 6, gat diɔ̱ɔ̱kdiɛn tëëkɛ run 7. Kä ram dan la ŋuandiɛn ɛ ciek mi di̱i̱t mi tëëkɛ run 25, wa jɛn wi̱i̱ yiër ɛ wee jiɛɛr rɛy duël wal ɛn wi̱ni. Ca lat ni ri kɔn ti rɛy duël wal ɛ ɣöö to ɛn riɛk ɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk dee duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th in dan ɛ wä kɛn kä Paloc kɛ jiɛn in Kärɛŋ County kulɛ wä kä Paloc. Ca lat ɛ Rɛŋ Commissioner, cɛ lat ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ɛ wä nhiam ci nɛy kɛ jaw bikɛ rɛy wec, ci nɛy kɛ naŋ täämɛ ka rɛy wec kä Paloc, kɛ jiɛndiɛn kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä Juba. Ca lat bä ɣöö nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti la South Sudanese ni ka thi̱n, wa bekɛ kɛ wan nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti cuɔp kɛ ki̱n ti cuɔp kɛ 10, ti dee duɔ̱p ti kɛn cupä kɛ nɛy ti ŋuan wa riwdiɛn kɛ gaat kɛnɛ man di̱i̱ni, kɛ dɔ̱ŋ wa bɛcɛ lɔ̱ŋ. Kä rɛy wec kä Paloc thilɛ pi̱w kä thilɛ kuɛn kä thilɛ kɔk tin kɔn tɔ̱c na thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tin nyuɔn naan tämɛ. Kä rɛy nhial ti la bikɛ rɛy nhial ti tɔt tin kɔn kun nɛy ti kɔn wä gua̱n tin wäkɛ thi̱n cikɛ nɛy ti wäkɛ Juba. La kɛn naŋ ni nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ cikɛ nɛy ti ŋuan. La airport in tämɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ na thia̱a̱ŋ a gua̱a̱th nyuur kä bɛcɛ. Kä gua̱a̱th tɔ̱ kä bɛ ca dee ku lan jɛ, kä ca kuɛndan ɛn te thi̱n ca dee ku lan jɛ, kä ŋäc yɛn ɛ wä tɔ ji̱ humanitarian thilɛ luäŋ mi di̱i̱t mi thop kɛnɛ kiɛ kuɛn cɛ rɔ̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ wä tɔ South Sudanese president kiɛ kuɛ la kuɛ South Sudanese ni, jɛn thop ɛ luäk kä cɛ nɛy te tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ luäŋ. Ni luaŋdiɛn ɣöö dee kɛ jiɛn dee kɛ wä kä kɛm kiɛ kä refugee camp, kä ɣöö jɛn gua̱thdan dee kɛ kuɛn yɛn dee kɛn wä jek thi̱n. Kä ŋotdɛ wa tëë ri̱w nɛn ti ŋuan dee ka̱n gua̱r piny kä kɛm ti dɔ̱ŋ ca ran ca dee nhɔk wëë rɛy kɛm kä kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɣöö cɛ tek ni da̱ŋ ŋuan ti yiëk in cikɛ tɛth niɛn, gat kɛl tëëkɛ ruɔ̱n 1, gat rɛwdɛ tëëkɛ run 6, gat den diɔ̱ɔ̱kdiɛn tëëkɛ run 10, kɛ man di̱i̱t mi tëëkɛ run 25 nɔmɔ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n ci tuɔɔk, bia tek mal.